Bonjour hei vun Stroossbuerg an villmols Merci fir ären Interessi un eiser Emissioun Europäesch Impressiounen. Wéi gewinnt kucke mer an den nächste Minutten op d'Aktualitéit hei aus dem Europaparlament, op dat wat an deene leschte Woche geschitt ass an dann kritt der natierlech och erëm Äntwerten op déi vill Froen déi der eis erageschéckt hutt. An dofir ass d'Kompetenzteam vun der csv hei. Bonjour Viviane Reding, Georges Bach an Fränk Engel. Bonjour. Bonjour. Jo, wa mer kucken op déi lescht Wochen, et ass natierlech ee Sujet, deen do dominéiert huet, leider muss ee soen, ee Sujet, deen och hei natierlech diskutéiert gouf, dat ass d'Katastroph mat de Flüchtlingen am Mëttelmier. Viviane Reding, ni méi ass gesot ginn, schonn am Oktober 2013, wéi deemools knapp 400 Flüchtlinge virun Lampedusa erdronk sinn. Dunn ass och gehandelt ginn. War dat net effikass genuch oder wéini kënne mer da elo wierklech soen, ni méi? Well dat war jo net ganz richtig. Nee, dat ass eng pur Hypokrisie, wat do geschitt. Ech mengen, dat muss ee sech bewosst sinn. Deemools, wéi Lampedusa geschitt ass, du hunn d'Italiener d'Saach an d'Hand geholl, sou Mare Nostrum kreéiert a perséinlech, also d'Italiener hu vill Suen do dranner gestach. A si ganz eleng. Si ganz eleng. A se konnte bis un d'Küst vu Libyen erugoen, fir do ze retten an ze stoppen. An dunn ass dat ofgeschaaft ginn. Elo hu mer eppes, wat Triton heescht, wat nëmmen en Zéngtel esou gutt ass, wat nëmmen däerf 30 Seemeile ronderëm eis eege Grenze goen. Also mer sinn, mer si vëlleg dernieft. A wat de Conseil des ministres do opgefouert huet, fir ze maachen, wéi wann, dat hunn ech ganz schlëmm fonnt. Well mir mussen dach kucken, déi Leit, déi, déi lafe jo net fort, well dat hinne Spaass mécht. Déi lafe fort, well se net méi kënne liewen, wou se, wou se wunnen, well do Krich ass, well do keng Institutioune méi funktionéieren. Mir hu vill versicht, an deene Länner anzewierken, mee elo kommen déi Leit dann. Ween hëlt se op? An do ass jo och déi gréissten Hypokrisie. Wann ech zwou Ziele, Chiffere kucken, an ech hunn dat mat eise Kollege beschwat, Ween hëlt déi Asylbewerber bei sech op? Loosse mol Däitschland a Pole matenee vergläichen. Däitschland 202.000 a Polen 8.000. Dat ass dach net normal! Mir mussen endlech e Verdeelungsschlëssel kréie laut dem Gewiicht an der Gréisst vun engem Land, dat jiddweree seng Solidaritéit do mécht. An da musse mer, an do hu mer jo d'Moyenen derfir, och déi Schlepperbanden, Déi operéiere jo net nëmmen a Libyen, déi operéieren och bei eis, déi operéiere bei eis. An do hu mer d'polizeilech Zesummenaarbecht iwwer Europol organiséiert. Mer mussen dat dach an de Grëff kréien. Fir dat an de Grëff ze kréien, mussen d'Natiounen sech eens ginn. Ech hunn d'Impressioun, do happert et. An do kréie mer nach esou munches ze dunn, och ënner Lëtzebuerger Présidence. Mee wat kann dëst Parlament da maachen, fir eppes, dass eppes bougéiert an der Flüchtlingspolitik, Georges Bach? Ass et, ass et un der EU eppes ze maachen, ass et un de Memberstaaten oder muss et net, muss zesumme geschéien? Ma muss zesumme geschéien. D'Wuert Solidaritéit ass hei vum Viviane gefall. Et ass, d'Parlament huet sech scho regelméisseg a scho säit laangem ausgeschwat a Resolutiounen an Avisen an iwwer d'Mënscherechter, iwwer d'Solidaritéit, an dat ass jo hei ee ganz wichtege Sujet. Et ass awer och am Rahme vum neien Traité vu Lissabon huet d'Parlament awer och Codécisioun kritt, an zwar an der ganzer Immigratiounspolitik. An do sinn awer eng ganz Partie Initiative schonn, Direktiven op de Wee geschéckt ginn. Ech denken do un d'Carte bleue. Mir wëssen zwar, datt et net fonctionnéiert. Mir denken un de Permis unique, dat heescht, wa Leit bei eis wunne kommen, schaffe kommen, wéi dat geregelt ass. Ech denken do och nach haaptsächlech un déi Travailleurs saisonniers, dat, och dat ass geregelt. Do hu mer et vun 2009, 2011, 2014 hu mer Direktive gestëmmt a mir mussen natierlech elo kucken, wéi se funktionéieren a mir hunn d'Kommissioun och opgefuerdert, 2016 konkret ze kucken, wat ka verbessert ginn. Dat heescht, d'Parlament huet hei schonn an enger gewësser, an engem gewëssen Domän huet et schonn seng Codécisioun. Dat ass natierlech an där anerer Fro, déi mer, wou mer de Moment Urgence hunn, dat heescht an deenen, an deene Mëttelen, déi mer eis do musse ginn, fir Sauvetage ze maachen, fir déi Leit ze encadréieren, fir datt d'Mënscherechter respektéiert ginn an esou weider. Do huet d'Parlament an dësem Fall natierlech elo net déi Méiglechkeet, direkt anzewierken. Ausser iwwert den, ausser iwwert de Budget. Ausser iwwert de Budget, dat ass, well dat esou ass Operatioune richteg. musse jo finanzéiert ginn an duerfir sollte mer et ëmmer erëm klarmaachen, datt mir eis erwaarden, datt de Budget eng bestëmmten Ausriichtung hëlt. Déi net déi ass, déi vu ville Staate gewënscht gëtt. An do leeft jo och elo déi eng oder déi aner Initiativ, wa mer elo iwwer de Budget diskutéieren, fir deen eventuell ze blockéieren, fir op jidde Fall do dat Parlament sech do staark mécht, fir ze soen, ma ma nee, mir hunn do matzeschwätzen. Wat de Georges elo grad gesot huet, ass immens wichteg, well d'Kommissioun mécht Proposen, d'Europaparlament ass domat d'accord, mécht seng eege Proposen, an do wou et ëmmer hapert, dat ass d'Applikatioun vun deene Proposen an de Memberstaaten, net nëmmen an där doer Politik, a ganz ville Politiken, do leeft esou munches schif. Fränk Engel, Ganz séier no där Katastroph mat iwwer 1.000 Doudegen am Mëttelmier elo rezent sinn d'Staats a Regierungscheffen zesummekomm. Déi hunn och do Léisunge fonnt. Anscheinend sinn dat Léisungen, déi Iech zefridde stellen. Geet dat duer? Si ware jo net onzefridden duerno. Jo, mä si sinn, si sinn ëmmer zefridden, wa se mol erëm eng Kéier beienee waren. An da muss ee jo och wëssen, datt, wann do 28 där Mënsche beieneen hocken, déi diametral entgéintgesaten Intérêten hunn, dann, da kann do net méi vill derbäi erauskommen. Dat ass e strukturelle Problem, dee mer an Europa mëttlerweil hunn. Zu deem hei Sommet, de Message, deen ass dës Woch vum Kommissiounspresident hei widderholl ginn an ënnerstrach ginn, dat ass och richtig, datt mer eigentlech erëm esou eppes maache wéi Mare Nostrum, d'Viviane huet domat ugefaang gehat, amplaz esou eppes wéi Triton, dat heescht, datt mer eng méi gréisser ugeluechten Operatioun maachen, déi net eng europäesch Grenzschutzoperatioun just virun eise Grenzen ass, dat heescht vill ze vill wäit vun där Küst ewech, wou déi Leit an d'Booter klammen, mee datt mer eis d'Méiglechkeet gi fir no un d'Küst erunzefueren, wou déi Leit fortfueren, fir idealerweis ze verhënneren, datt se dat man. Dat ass e gudden Usaz. An da geet de Misär un. An do huet de Sommet näischt fäerdeg bruecht, rëm eng Kéier, ganz einfach well d'Halschent vun de Leit sech net betraff fillen. Déi 8.000 Flüchtlinge vun deenen d'Viviane a Pole geschwat huet, do ass net een derbäi deen aus Libye kënnt, well Polen hëlt keng an der Ëmverdeelung. Null Leit hëlt Polen an der Ëmverdeelung. Dat Land wat d'Presidence ausübt de Moment, Lettland, huet nach net een eenzege Migrant aus dem Mëttelmier an der Ëmverdeelung geholl. Dat geet net méi. Mee se schwätzen awer, se schwätzen awer vill. Déi Leit schwätze vu Solidaritéit. Ech héieren déi polnesch Premierministesch do fasele vu polnescher Solidaritéit an déi gëtt doduerch ausgedréckt, datt se polnesch Grenzschützer wëllt, wëllt, wëllt mat op Patrull schécken. Dat interesséiert mech net. Mech interesséiert, datt wann e Land wéi Libanon, wat selwer 4 Milliounen Awunner huet, dovun 800.000 palästinensesch Flüchtlinge elo schonn, enfin zënter 1948 streng geholl, nach kann annerhallef Millioun Leit aus Syrien zousätzlech ophuelen, well et se net heem schéckt, da kann ee fannen, dat wieren der vill. Wann d'Tierkei zwou Millioune Syrer hëlt, déi fortlafen, well hiert Liewen a Gefahr ass a well d'Zukunft vun hire Kanner a Gefahr ass, da kann ee soen, do geschéich vill. Wa mir e puer dausend Leit, wa mer zu Lëtzebuerg der 40 huelen, dann ass net vill geschitt. An dann hu mer vu Libyen a vun deem Drama, wat sech amgaang ass an Nordafrika ofzespillen, nach guer net geschwat. Millioune vu Leit sinn do an der Waardeschläif, well Libyen och net méi regéiert gëtt, well Libyen eigentlech gouvernanceméisseg e grousst schwaarzt Lach ass, wou islamistesch Krichsfürsten mat de Schleefer zesumme gutt Geschäfter maachen de Moment mat dem mënschleche Misär. A fir do ze agéieren, muss een dräi Saachen hikréien. Dräi! An de Conseil huet elo et vläicht fäerdeg bruecht, eng hallef hinzekréien. Déi, déi se hallef hikritt hunn, ass effektiv eng aner Zort vu Patrouilléierung. Am Idealfall musse mer ganz no un déi Grenz erun. Dat wäert just ënner UNO-Couverture am Prinzip goen. Ech si rigouréis der Meenung, datt Libyen muss ënner UNO-Mandat gestallt ginn. Dat Land existéiert net méi. Et ass dräimol esou grouss ewéi Frankräich. Mir hunn 1.200 Kilometer net gouvernéiert nordafrikanesch Küst. Dat muss mënschlech Drame generéieren an dat Land kritt dat selwer de Moment net an de Grëff. Mir mussen dat also fir si regéieren, da kënne mer och seng Küst kontrolléieren. Da musse mer et awer och fäerdeg bréngen, déi Leit, déi kommen an déi ëmmer erëm wäerte kommen, a wann net méi iwwer Libyen, dann och nach, dann och nach iwwer aner Kanäl, tatsächlech opzehuelen an ëmzeverdeelen. Et ass ee kee Kriminellen. Wann ee fir sech selwer a fir seng Kanner eng besser Zukunft siche geet, grad Lëtzebuerger sollten dat wëssen. Déi Leit, déi jo de Choix bei sech stierwen oder um Mier stierwen momentan. Ganz, ganz genau. Mee grad mir hunn eng Geschicht, déi eis sollt soen, datt et e puermol an där selwechter esou war, datt mer dankbar waren, op anere Plazen opgeholl ze ginn an net no engem Visa gefrot ze ginn an net gesot ze kréien, d'Boot ass voll an net gesot ze kréien, du bass illegal. Genau esou musse mer och, musse mer och hei agéieren. An dat heescht, datt mer och deene Länner, déi sech elo vun der Ëmverdeelung vun de Migranten nach net betraff fillen, iergendwéini eng Kéier soen, dat geet an deem hei Veräin net méi. Dat ass eng gemeinsam Aufgab an déi huele mer gemeinsam wouer. An den drëtte Punkt ass, Et musse legal Méiglechkeete ginn, fir an d'Europäesch Unioun ze kommen. A wann et nëmmen ass, fir en Untrag op Schutz gepréift ze kréien. Wa legal Weeër op sënn, ginn déi, ginn déi illegal Weeër manner benotzt. An dann hunn déi Schläfer do mat hirem knaschtegen a bluddege Geschäft manner Chancen, fir z'operéieren. Dat ass eng humanitär, dat ass eng mënschlech Aufgab, déi mer hunn, ass eng Verpflichtung, déi mer hunn, an där musse mer nokommen. An do ass de Conseil elo wäit ewech bliwwe vu mat sengen Décisiounen. Schrecklech wäit. Ganz engagéiert Interventioun vum Fränk Engel, där Der awer nëmme kënnt zoustëmmen. Dat heescht, et féiert kee Wee laanscht esou e Verdeelerschlëssel op d'Länner. Et ka kee sech senger Verantwortung entzéien. Net nëmmen e Verdeelerschlëssel, och déi aner Saachen. Also et ass e ganze Pak, dee muss gemaach ginn. Mee dee kann, dee kann awer nëmme gemaach ginn, wann d'Länner dat wëllen. A fir den Ament gesäit een, datt jiddweree grouss Riede schmäisst an relativ wéineg mécht am grousse Ganzen. Also ech war schockéiert, net nëmme vun deenen Doudeger, déi d'Mier ugeschwemmt huet, mee ech war schockéiert vun der Reaktioun vun eise Staats a Regierungscheffen. Dat war net schéin. Vläicht nach ganz kuerz och d'Reaktioun vun eisem Regierungschef, dem Xavier Bettel, deen ënnert anerem dofir plädéiert huet, d'Booter ze zerstéieren och. Fir dat och, ass dat eng Méiglechkeet? Also wann de Staatsminister Bettel wëllt Schiffe versenken spillen, da kann ech zu deem Thema just soen, ech hunn kee Problem dermat, datt mer Schëffer versenken. Ech hunn allerdéngs e Problem dermat, datt mer dat op en Agenda schreiwen, dee guer net geet. Mir kënne keng Schëffer versenke matten am Mëttelmier, well da si jo scho Leit drop. Do, wou mer se misste versenken, ieren d'Leit drop kommen, komme mer net hin, well den Här Bettel a seng Kollegen et net fäerdeg bréngen, fir d'Missioun bis un d'Küst auszedehnen. An Well dat mer géif Mare heeschen. Nostrum ofgeschaaft hunn. Voilà, dat ass de Problem. An doriwwer eraus ass a bleift et eigentlech jo da esou, datt mer feststellen, datt et do Lächer gëtt, déi relativ onerklärlech sinn. An Italien ginn ëmmer erëm esou Schëffer konfiszéiert. Et ass nach net eent dovun zerstéiert ginn. Ech weess zimlech gutt wuerfir. Well déi mafiéis Réseauen, déi nach ëmmer an enger Partie Géigende vun Italien d'Soen hunn, sënn Deel vun de Verdeelungsstrukture vun de Mënschenhändler. Déi hunn nach ëmmer en offiziellen Afloss op d'italienesch Politik. Och dat ass e Phänomen. Ech ënnerstellen net den italieneschen Autoritéiten, datt se dat gutt fannen. Mee ech soen, mir mussen den italieneschen Autoritéiten derbäi hëllefen, datt dat do Phänomen och verschwënnt. Et ka jo wuel net esou sënn, datt mer alleguerten déi brillant Sonndesrieden do schwäissen a vu Betraffenheet an eis selwer zesummebriechen, wann e Schëff ënnergeet. Mee streng geholl sëtzen op eisem Bord vum Mëttelmier méi wéi ausreechend Leit nach ronderëm, déi deenen hëllefen, fir mam Doud ze handelen. Dat geet net méi. Merci. Et wier awer flott, wa mer effektiv eng Kéier kinnte soen, ni méi, a wa mer dee Sujet ni méi missten uschwätzen, wëll et en net méi gëtt, de Problem. Mee dovunner si mer nach e Stéck ewech. Mir kruten awer och erëm eng Partie Froen vun Iech dobaussen erageschéckt, iwwer Internet, iwwer Mail, iwwer Facebook. Dofir soe mer Iech Merci. An eng éischte Fro kënnt vum Laure Freichel, an do geet et ëm ee Sujet, deen elo ganz rezent och an der Aktualitéit war. D'EU-Kommissioun huet de Feu vert ginn, fir 19 OGMen, also gentechnesch verännert Planzen, an d'EU z'importéieren an ze verkafen. An elo wëll d'Madame Freichel wëssen, Wat halen d'CSV-Europadeputéiert dann dovunner? Kann ee Land dat dann net bei sech verbidden oder muss Lëtzebuerg zum Beispill déi Planzen och elo zouloossen? Georges Bach. Dat hei ass eng ganz verzwickte Geschicht, wou mer och erëm eng Kéier an deem Fall sinn, wou d'Liewensmëttelagence, d'EFSA, wou déi kontrolléiert, wou déi e wëssenschaftlechen Avis ofgëtt, wat mat deenen OMGen ass, wéi d'Suite ass, dat heescht op wat se Auswierkungen hunn, ob se Auswierkungen hunn op d'Gesondheet oder net. D'EFSA huet e positiven Avis dozou ginn. Dat heescht, d'Kommissioun ass eigentlech an der Situatioun, datt se déi OGMe muss zouloossen. Vum wëssenschaftleche Standpunkt aus kënne se net anescht. Et ass esou, datt d'Kommissioun och déi Décisioun am Fong verschidde Méint laang zréckgehalen huet. Dat heescht, et ass net elo direkt aus dem Stegreif eraus gesot ginn, okay, dann ass dat elo zougelooss. Mee d'Kommissioun wollt eigentlech ofwaarden, datt d'Memberstaaten endlech sech géifen eens ginn iwwert déi ganz Prozedur. Déi si sech awer net eens ginn. Dat heescht, et ass eng Conseilsdécisioun, wou mat Majorité qualifiée muss decidéiert ginn. De Conseil huet dat net fäerdeg bruecht, soudatt mer an der Situatioun sinn, datt d'Kommissioun dann elo och e bësse provokant, dat muss ee soen, och e bësse provokant dann elo déi 19 do, déi 19 zousätzlech do ugeholl huet. Bon, et handelt sech ëm 10 neier, ëm Mais, Soja, Betteraven an esou virun. Et handelt sech ëm 7 Renouvelementer, dat heescht Erneierungen, an dann och ëm zwou Autorisatioune fir Blummen. Dir wësst, mir féieren immens vill Blummen an Europa an, déi dann och genverännert sinn. 58 hu mer der am Ganzen. Dat si Chifferen, wou een awer och soll wëssen. An ech mengen, et ass esou, datt mer an dëser Situatioun elo de Conseil mussen opfuerderen, endlech zu enger unanimer Décisioun ze kommen. A gläichzäiteg, an deng, Är Fro ass, oder der Madamm Freichel hir Fro ass jo am Fong, Wéi kënnen d'Länner sech elo verhalen? Geet dat awer nach, fir dat ze verhënneren, datt dat op dem eegenen, op deem eegenen Territoire an deem eenzele Memberstaaten zougelooss gëtt? Et ass esou, datt déi Prozedur dat effektiv virgesäit. Dat heescht, all Memberstaat muss gutt Argumenter hunn, muss dat dann och bei der Kommissioun begrënnen, fir deen Opt-out do ze froen. Dat heescht, déi Méiglechkeet bleift nach bestoen. Mee et muss een awer soen, datt mer an enger verzwickter Geschicht sinn hei, an enger Situatioun, wou endlech Memberstaaten awer och mussen eng Décisioun huelen. An do si mer erëm an deem selwechte Fall wéi virdrun, wéi ganz oft dat de Fall an anere Sujeten ass, wou de Conseil einfach net déi Décisioun kann huelen. An doduerch natierlech steet engersäits an dësem Fall d'Kommissioun schlecht do, mee ganz oft steet och d'Parlament schlecht do. Dat heescht, och mir si ganz oft méi ambitiéis, den Conseil méi zréckhalend. Also mir si ganz oft an där selwechter Situatioun, datt de Conseil eigentlech keng harmoniséiert europäesch Politik wëllt maachen, keng Integratioun wëllt maachen. An dat féiert zu deene Schwieregkeeten, déi mer och elo an dësem Dossier erëm hunn. Dann de Mich Zacharias schreift eis, Am Mee si jo Walen a Groussbritannien. Sinn déi dann elo endlech fort oder bleiwen se derbäi a blockéiere weider alles? Viviane Reding, De Mich Zacharias schéngt kee ganz grousse Frënd vun der Insel ze sinn. Mee wat kéint dann no deene Wale geschéien? Also mir sinn och kee grousse Frënd vun der Politik op där Insel. Mir hunn näischt géint d'Englänner, mee déi Leit, déi se sech eraussiche fir se ze regéieren, dat ass heiansdo ënnert aller Klarinett. An déi maache jo eng Politik, déi hirem Land schued. England ass komplett op säin Export an d'Europäesch Unioun ugewisen. Ouni dat brécht England, also Groussbritannien, zesummen. Dofir, fir aus Europa wëllen erauszegoen an de gemeinsame Bannemaart verléieren, dat ass komplett géint all Interessi. An dann hu se jo och déi grouss City, déi grouss Bankeplaz. Déi grouss Bankeplaz, déi ass nëmmen esou grouss gi well se den Intermédiaire zwëschen dem Dollar, Amerika, an dem Euro duerstellt. Wann déi net méi derbäi sinn, da kréien déi och ganz grouss Schwieregkeeten, eng Politik ze maachen, esou wéi de Cameron se fir den Ament mécht, fir där rietser, deem rietsen Deel vu senger Partei Recht ze ginn an dofir säi Land a seng Zukunft op d'Spill ze stellen. Ech fannen dat net ganz verantwortungsvoll. Dobäi kënnt nach, datt se déi Press hunn, déi se hunn. Dat hu mär Lëtzebuerger jo gemierkt. Erënnert Iech nach drun, wéi de Jean-Claude Juncker sollt President vun der Kommissioun ginn. Dat war jo degoutant, wat en déi mat deem gemaach hunn. Mee esou verfueren déi mat all deenen, déi Europa wëllen, all deenen, déi op wëlle bauen, mat Falschinformatiounen, mat Dreck, mat Saachen, déi einfach net ginn. An dat elo schonn zënter Jaerzéngten. An iergendwéini gleewen d'Leit et dann? A jo, dat ass jo de Problem. D'Leit gleewen dat an dofir, d'Politiker, déi dréinen sech just fir Stëmmen ze kréien. Dat ass eng Saach, déi schif ausgeet. An d'freet sech, wat besser wär, ob se net vläicht besser hätten, dann erauszegoen, fir datt d'Leit da mol gesinn, wat se verléieren. De Cameron léisst sech hei dreiwe vun deene rietse Kräften. An dat ass, enttäuscht mech eigentlech am meeschten, datt en net, datt en net seng, säi Mann stellt, kann ee soen, fir, fir, fir wierklech hei d'Linn vun senger, vun senger Partei och festzeleeën, d'Linn och vun deem Gouvernement hei festzeleeën. Dat heescht, e léisst sech hei vun deene Rietsen ëmmer méi dreiwen, ëmmer méi dreiwen. An och esou ass seng Interpretatioun oder seng, seng Ausso ze verstoen zum, zum Referendum. A wat ganz wichteg ass, ech mengen als Konklusioun zu deem, wat de Georges elo gesot huet, Mir gesi jo ëmmer an der Politik, wann een déi Riets wëllt riets iwwerhuelen, da verléiert een d'Wahlen, well da gewannen déi Riets. An dat, et ass all Kéiers nees dat selwecht. A Frankräich gesi mer jo ganz genau dat selwecht nees. Also et ass schlecht, wann een net seng Linn hält a wann een net kloer an däitlech seet, firwat ee steet a firwat dat dat gutt ass fir d'Land, datt een dofir steet. Wann een esou sech dem Wand no dréint an all Kéiers deem heie wëllt gefalen an deem doe wëllt gefalen, dat bréngt d'Leit dozou, net méi frou mat der Politik ze sinn. An déi lescht Fro fir haut geet dann un de Fränk Engel, deen iwwregens Honorarkonsul vun Armenien ass. Ech soen dat, wëll et an der Fro hei ëm Armenie geet. De 24. Abrëll war den Genozid-Gedenkdag wéinst dem Massaker viru genee 100 Joer an Armenien. Firwat dinn esou vill Länner sech schwéier, dat offiziell als Genozid, also als Vëlkermord ze bezeechnen? Déi Fro kënnt iwwregens vum Claudia Castellini. Dobäi gëtt et eng Partie Grënn. Dee wesentlechen ass, datt d'Tierkei, déi Nofollegstaat ass vum Osmanesche Räich, op deem sengem Territoire an duerch deem seng Autoritéiten dee Vëlkermord deemools geschitt ass, sech bis haut weigert, dee Virgank deemools als Genozid unzëerkennen. Si akzeptéiere wuel, datt et do tragesch Accidenter an Tëschefäll ginn hätt an datt an engem Krich nun emol vill Leiden ass a vill Leit gestuerwe sënn, mee si refuséieren zur Kenntnis ze huelen, wat awer leider der historescher Wourecht net entsprécht, datt et deemools den ausgesprachene Wëlle vun der sougenannter jongtierkescher Regierung vum Osmanesche Räich war, fir d'armenesch Populatioun auszerotten. Där Populatioun gouf ënnerstallt, et wiere lauter russesch Agenten, deene goung et e bësse besser wéi villen aneren, dat waren Händler, dat ware Leit, déi ware relativ gutt gestallt a se hunn e Siddlungsgebitt gehat, wat effektiv no un der russescher Grenz deelweis louch. An du gouf dermat ugefaangen, fir déi uechter Land zesummenzepferchen an an d'Wüst ze dreiwen, mat der Intentioun, fir derfir ze suergen, datt se déi Märsch do net giffen iwwerliewen. Annerhallef Millioun Leit hunn d'Liewe verluer, 3 Véierel vun der armenescher Populatioun goufen deemools ausgeläscht. Et war de Wëllen, och dee leschten nach ze fänken. Dat ass se net gelongen. Wéi gesot, dat do ass en tierkesche Problem, well d'Tierkei sech extrem schwéier deet, zur Kenntnis ze huelen, datt quasi an der Gebuertsstonn vun der tierkescher Republik e Verbriechen duerch d'Tierken, wuel osmanesch Tierken, mee trotzdem Tierken, deemools op där doer Skala nach geschitt ass. A well déi, well ganz vill Länner Handelsinteressen hunn, tierkesch Gemeinschaften hunn an esou virun an esou weider, Verflechtunge mat der Tierkei hunn, déi méi intensiv sinn wéi déi mat Armenien, doen sech eenzel Länner effektiv och schwéier, do eppes ze soen, eppes ze maachen, eppes zur Kenntnis ze huelen, wat d'Tierke géif stéieren. Ech stellen awer fest, an ech soen dat mat ganz vill, mat ganz vill Satisfaktioun, ech war selwer an der Tierkei, net an Armenien, fir d'Gedenken de 24. Abrëll, wat den Ufanksdag vum, vum Genozid 1915 war, datt an der tierkescher Zivilgesellschaft ganz vill Bewegung ass, fir de Genozid endlech unzëerkennen um armenesche Vollek, datt och an der tierkescher Press ganz vill Bewegung ass, op eng, op eng positiv Manéier, datt zu Istanbul am armenesche Patriarchat de 24. Abrëll moies eng Gedenkmass stattfonnt huet, déi den tierkeschen Europaminister besicht huet, mat engem positive Message, och vum President, deen do och op frëndschaftlech Manéier wëllkomm geheescht ginn ass. Dat heescht, do si Saachen a Bewegung, déi ech, déi ech séier positiv bewäerten. Dat soll awer alleguerten déi, déi bis haut dee Genozid net als sollechen unerkannt hunn, net dervun entbannen, fir dat ze man. Do geet et net drëms, eppes ze redresséieren, wat virun 100 Jar geschitt ass, mee et geet einfach drëms, der Geschicht an d'A ze kucken. Dir stellt Iech jo keng Sekonn laang vir, datt Däitschland nom Zweete Weltkrich op offiziell Manéier sech laang Zäit schwéier dermat gedinn hätt, fir unzëerkennen, datt do mol eng kleng Juddenausrottungspolitik bedriwwe ginn ass. Keen ënnerstellt dem aktuellen Däitschland an deenen, déi aktuell an Däitschland wunnen, a keen an deenen, déi aktuell Däitschland regéieren, datt se dat waren. Mee déi, déi dat sënn haut, Däitscher an déi Däitschland regéieren, hunn unerkannt, datt zu deem Zäitpunkt hir Virgänger Schreckleches u Schold op sech gelueden hunn. Genau dat géif vun der Tierkei och sech gewënscht ginn an d'Tierkei géif an deem do Prozess wuessen. An net erniddregt ginn. Dat ass de Message, dee mer versichen un d'Tierkei ze schécken. D'Europaparlament huet dat jo scho laang unerkannt. Zu 1987. Lëtzebuerg huet de Laurent Mosar vun der csv elo eng Resolutioun an d'Chamber bruecht. De Moment, wou mer hei ophuelen, ass nach net gewosst, wéi déi elo, ob déi gestëmmt gëtt. Ech hoffe jo mol. Mee och bei eis, ech hat gelies, de Xavier Bettel huet am Ufank och emol gesot, wéi déi Resolutioun komm ass, jo et wier ganz schlëmm, wat do geschitt ass. Also och do koumen nach keng kloer Wierder, ob eis Regierung dat dann elo als Genozid unerkennt oder net. D'Regierung ass mer och egal. Et geet hei ëm d'Chamber souwisou. Mir geet et hei drëms, datt d'Parlament dat géif maachen, esou wéi iwwerall uechter d'Welt d'Parlamenter dat man. Vill Regierunge man et och. Mee am Prinzip ass dat do eng Affär, déi Parlamenter maachen als Vertriedung vum Vollek. An duerfir ass dat hei eng Affär vun der Chamber, déi hei eng Majoritéit brauch. Ech weess, datt an der Regierung Leit sënn, déi der Meenung sënn, Et sollt een do méi virsiichteg sënn, mee mat all där Virsiicht kënnt een der Wourecht net méi no. Voilà, villmools Merci fir déi Erklärungen dann an déi vill Äntwerten op déi Froen, déi Der eis erageschéckt hutt. Nächste Mount si mer erëm do an da wiere mer frou, wa mer och Är Froe kinnte beäntwerten. Schéckt eis déi eran, entweder iwwer Facebook oder op europa@csv.lu. Fir haut mol Merci dem Fränk Engel, dem Georges Bach an dem Viviane Reding. Gär geschitt. An bis nächst Kéier.